Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo mauno muli ndine Mphatso Tebulo. Poyamba, nayi mitu yake. President Chakwera wapempha nduna zatsopano zomwe azilumbiritsa kuti zigwire ntchito molimbika pofuna kutukula miyoyo ya Amalawi. Nduna yoona zachuma yapempha achinyamata kuti achilimike kwambiri pa ntchito za ulimi zomwe zathandiza kukweza chuma cha dziko lino. Bwalo la milandu la Magistrate ku Lilongwe latumiza milandu inayi ya a Dalitso Kabambe, a Joseph Mwanamveka ndi anthu ena yokhudza kubedwa kwa ndalama ku bwalo lalikulu loona za milandu yokhudza ndalama. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wapempha nduna zake kuti zikuyenera kugwira ntchito yawo molimbika pofuna kutukula miyoyo ya anthu. Dr Chakwera anati pamene Amalawi amalowa mboma mchaka cha 2020, analonjeza Amalawi kuti alimbana ndi mavuto azachuma ndi zamalimidwe omwe analipo, zomwe akuti anadziwiratu kuti zifuna kupirira kuti zitheke. Mtsogoleriyu amayankhula ku nyumba ya boma ku Lilongwe pomwe nduna zatsopano amazilumbiritsa maudindo omwe azisankha. Eunice Njovu ali ndi ripoti. Nduna zatsopano zitatu komanso achiwiri kwa nduna asanu alumbira kukhala pa udindowu ku nyumba yachifumu ya Kamuzu Palace ku Lilongwe. Ndipo polankhula ndunazi zitamaliza kulumbira, mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera anakumbutsa ndunazi kuti mmene ankatenga boma mchaka cha 2020 analonjeza Amalawi kuti adzakonzanso mavuto omwe akhala akusokoneza chitukuko. Dr Chakwera anati anadziwiratu kuti njira yokonza mavuto amenewa singakhale yamya, ponena kuti chuma cha dziko lino chinali chosokonekera. Chiphulitsire chithupsa chimenechi zaka 2 zapitazi, Amalawi akhala pa ululu waukulu mdziko muno. Koma sindikanakhala dokotala othandiza ndikanasiya chithupsa chimenechi chizipitirira kuvunda, poona kuti ndikanadzichithudzula, umaopa kuti nkachithudzula anthu azinitukwana, chifukwa niudziwa kuti muzaka 5 zobwerazi Amalawi adzasimba lokoma. Ndipo pa nkhani ya ulimi, mtsogoleri wa dziko linoyu ananena kuti ngakhale kuti ulimi umatengedwa ngati nsanamira ya chuma ya dziko lino, komabe panali zambiri zovuta zomwe amayenera kukonza, ndipo pakadali pano ndi zomwe akhala akukonza, ponena kuti anthu akhala akusimba lokoma zaka 5 zikubwerazi. Pamenepa mtsogoleri wa dziko linoyu anauza nduna zatsopanozi komanso achiwiri a nduna kuti akufunika agwire ntchito yawo mwa ukadaulo potumikira Amalawi. Sinakusankheni kuti mudzatase m'mipandomo ayi. Sinakusankheni kuti muzingoti yaviyavi kuyenda pa ndege maulendo opanda phindu omwe. Sinakusankheni kuti muzingokhala m'maofesimo ayi. Nakusankhani kuti mupeze zithupsa za nyasi zomwe ena anasiya mdziko muno ncholinga choti mukoze zimenezo nkuongola mafupa opotokawo kuti Amalawi asimbe lokoma mtsogolomo. Ndipo nduna yatsopano yoona za maphunziro a ukachenjede a Jessie Kabwila anatsindika kuti iwo agwira ntchito kuthandiza mtsogoleri wa dziko lino kutukula dziko la Malawi. Maiko ena ku education amatokha ndi maminista okwanira 3 kapena 4, wina ongoyang'ana basic. Izi zithandiza kuti aliyense adzionedwa mokwanira. Taonani mmene tililimu sukulu kuti pano pamene ili mukapita kwa kachenjede ndi anthu olemera. Anthu osauka sakutha kuifikira. Mukapitanso muona kuti ana athu ngakhale madyedwe, maloniwa sakukwanira. Tifuna kuti tionetsetse talumikiza sukulu ya ukachenjede ndi development imene tikupanga. Nawo a Joyce Chitsulo, omwe awasankha kukhala wachiwiri kwa nduna yoona za maboma ang'ono, zachikhalidwe ndi umodzi, akuti iwo agwira ntchito kutumikira Amalawi osayang'ana ku chipani chomwe akuchokera. Ndiye ndionesesanso kuti ineyo ndibwere pakati ngati obweretsa mgwirizano. Ine ndimakhulupirira kuti ndale sitimadya kwambiri, ndimayang'ana kwambiri pa chitukuko. Ndiye ndiyesesa kuti nanenso ndithandizire kwa Amalawi anzanga kuti tidzingoyang'ana umodzi monga Amalawi, tiyang'ane chitukuko monga Amalawi, tigwire ntchito monga Amalawi. Kwambiri ndipemphe kuti Amalawi enanso amene ndi maganizo awo abwere, abweretse maganizo awo. Ineyo pondisankha mwa Amalawi ambirimbiri mamiliyoni ndi chisomo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera anasintha maudindo a nduna zake pomwe anasankha nduna zina zatsopano ndi achiwiri awo pa 1 Januwale chaka chino. Ndine Eunice Chovu kuchokera ku Lilongwe. Anthu osiyanasiyana ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera kamba kuyikirapo mtima pa ntchito yoonetsetsa kuti nduna za boma zikudzipereka potumikira Amalawi m'malo modzitumikira okha. Poyankhula ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe, Dr Chakwera anapempha nduna ndi achiwiri kwa nduna omwe angowalumbiritsa kuti asayembekezere kukhala moyo wofewa koma kuti atumikire Amalawi. Mlembi wamkulu wa mpingo wa CCAP mu sinodi ya Livingstonia, Mbusa William Tembo, anati ndi chiyembekezo cha Amalawi chakuti ndunazo zitumikire Amalawi modzipereka komanso moona mtima. Iwo akuyankhula ndi Grant Mhango. Inenso ndi mawu a State President kuti nduna zisamapite kwina kulikonse kumene wapita president. Chizolowezi cha ku Malawi kuno ndi choti president akupita ku Nsanje, nduna zonse zipita komweko. You count how much is that? It's a lot of money. Ndingati mtsogoleri wa dziko akunena zimenezozo, ife ngati zifino tigwirizane naye. Nduna zikhale maofesi, azilawira ku maofesi, azigwira ntchito ku maofesi. Pogwira ntchitopo, ndalama zimene akanayendera kupita kha kuNsanje, kuChitipa kusatira president, zikathandize Amalawi amene ali osausisa kwambiri. Nde tigwirizane ndi mtsogoleri wa dziko lino kuti nduna zikhale maofesi, ndipo zochepa zimene tapeza kudzera mwa misonkho khandi chani, nduna zitithandize kuti zinthu zimenezozo zipite zikamthandize Mmalawi. Komanso tinene pano, nduna ndi iwo amene awapeza ku maministry osiyanasiyana amuganizire munthu Amalawi amene ali wovutikitsa. Mmawu ake, mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo pa zochitika mdziko muno, Mbusa Mezuwa Banda, wapempha nduna ndi achiwiri kwa ndunawa kuti athandize mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera kukwaniritsa masomphenya ake pa chitukuko cha dziko lino. Mawu amenewo ndi ogwira mtima kwambiri chifukwa ndiye kuti one, a president akupereka masomphenya a Malawi wabwino, kuti Amalawi akukumana ndi zokhoma zambiri. Chimenechi a president akuzindikira, koma then ali ndi chikhumbokhumbo kuti asinthe zinthu kuti Malawi akhale wokomera onse. Ndiye kwa iwo amene asankhidwawo, nduna ndi achiwiri kwa nduna, kuti amvetsetse kuti a president akutipatsa masomphenya awawa, tiye tithandizane nawo kuti Malawi asinthe kuti akhale wokomera onse Amalawi, kuti tisakhale m'mavuto ochuluka ngati amene timakhala nawo nthawi zonse. Ndi kwa iwo anzathuwo kuti akuchimva bwanji ndiponso akuchilandira bwanji. Zimakhaladi zokhumudwitsa kuona kuti president asankha nduna, koma ndunazo zingofuna kukhala moyo wawofuwofu pamene Amalawi akuvutika. Chingakhale chinthu chodandaulitsa kuti ngati akakhale, koma a president asegula masomphenya awo, agawana nawo anzathuwo, chifukwa president sangakhale konse kumaphunziro, aziyendesa za maphunziro, wamaphunziro ali konko, kulimi azigwira za ulimi, waulimi ali konko, sizingatero. Ndiye ndikuona ngati kuti tiyembekeze tione kuti kodi anthu amva ndipo achita. Nduna yoona zachuma a Simplex Chithyola Banda yapempha achinyamata kuti achilimike kwambiri pa ntchito za ulimi pofuna kukweza chuma cha dziko lino. A Chithyola Banda alankhula izi pomwe bungwe la olemba nkhani za fodya la Media Network on Tobacco, MNT, linakayendera imodzi mwa minda yake yayikulu m'boma la Kasungu. Timothy Katera ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi ndunayi, yemwenso ndi mkulu wa Namuleli Farms Limited, Achinyamata mdziko muno ali ndi kuthekera posintha chuma cha dziko lino ngati angamagwiritse ntchito yawo moyenerera, makamaka poyambitsa ntchito zosiyanasiyana ku gawo la zaulimi. Ndipemphe kwa Amalawi achichepere kuti ulimiwu ndi deal ndithu, ndi zinthu zimene zikhoza kuthandizira dziko lino kuti likwere. Nthawi zambiri zimandikhudza kuti mwina achichepere ambiri amakhala akugwiritsira ntchito nthawi yawo mwina pa social media, Facebook, WhatsApp, nthawi zinanso kumangokalambirana zoserewula. Nthawi ngati imene ijatu ndi nthawi imene anthu akhoza kugwiritsira ntchito pa ulimi. Ndimakonda kuwauza anthu kuti ngakhale mutakhala pa social media 24 hours, simungakwanitsa kuchita download food pa social media. So njira yokhayo yopangira download food ndikupita kumunda. Ndunayi inafotokozanso kuti powonjezera achinyamata, Malawi ina aliyense mdziko muno, posatengera ntchito zosiyanasiyana zomwe amagwira, ayeneranso kutenga gawo lalikulu poyambitsa ntchito za ulimi m'madera osiyanasiyana omwe iwo akugwira ntchito komanso kukhala. Lero chilichonse chimene munthu angalime ndi ndalama. Nzimbe yeniyeni ndi ndalama, chimanga ndi ndalama, fodya ndi ndalama, mtedza ndi ndalama. Ndikuti chilichonse chimene munthu angasankhe, atachilima at commercial level, apeza ndithu ndalama zochuluka. So ndikhulupirira kuti kudutsira mulimi, chuma cha dziko lino chikhoza kuyambanso kuyenda bwino. Ife tilipo kugwira ntchito ya ulimi. Enanso amadabwa kuti, "Ah, kodi zimathekanso atsogoleri andale kulima?" Etu, nanga sitimayenera tizipereka chitsanzo? Pakadali pano, mkulu wa gulu limene la olemba nkhani owona za fodya, Alfred Chauwa, ayamikira kwambiri nduna ya zachuma kamba kaonetsa chitsanzo chabwino poyambitsa ntchito za ulimi, kotero kuti Malawi aliyense ayenera kutengerapo chitsanzo chabwinochi. Komanso china chimene chatipasa chidwi, ana Mlere sanalekezere pomwepo. Pompanonso taona issue yokhuzana ija pa Chingereza mati social corporate responsibility, kuthandiza anthu amene mwazungulira. Amanga machechi, akumba zitsime, komanso amanga masukulu. Izi zimene takhala tikunena. Mtengerepo mwayi opempha makampani a fodya kwina kulikonse, mabungwe amene amaona za fodya, tiye titengerepo chitsanzo cha zimene akupanga anamulere. Namulere Farm, yomwe idayambitsidwa mchaka cha 2017, powonjezera ulimi wa fodya imachitanso ulimi wa ziweto monga ng'ombe, mbuzi, nkhosa, nkhumba komanso nkhuku, powonjezeranso ulimi wa chimanga, mtedza, nyemba, nzimbe, nthochi, chinangwa zomwe zimalimidwa pa famu imeneyi, yomwe posachedwapa ikuyembekezekanso kuyambitsa ulimi wa nsomba akatha kumanga damu lalikulu kwambiri lomwe pakadali pano lili mkati kumangidwa. Timothy Kateta, MBC News, Blantyre. Bwalo la milandu la Magistrate ku Lilongwe latumiza milandu inayi ya Dalitso Kabambe, a Joseph Mwanamveka ndi anthu ena yokhudza kubedwa kwa ndalama ku bwalo lalikulu loona za milandu lokhudza ndalama. Milandu inayi akuti inachitika pomwe Akabambe anali mkulu wa Reserve Bank ndipo pomwe Amwanamveka anali nduna yoona zachuma. Anthuwa akuwaganizira kuti anatengapo gawo pakubedwa kwa ndalama zaboma. Atolankhani athu Austin Fukula ndi Lonjezo Msodoka alemba ripoti ili. Tsiku la Lachiwiri, ku bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe kunali anthu ochuluka kamba ka akuluakulu a chipani cha DPP, UTM komanso akuluakulu ena a boma lakale omwe akuwazenga milandu yowaganizira kuti sanayendetse bwino maudindo awo, chuma cha boma chomwe akuti chinasakadzika. Yemwe akutsogolera oyimira boma, a Dziko ndi Anthu Malunda, ati anabwera ku khoti ndi omwe akuwaganizira kuti anapalamula milanduyo kuti awauze kuti ikuchoka ku bwalo la magistrate ndipo bwalo lalikulu ndilo lizimva milanduyo, komwe adzakavomere kapena kukana. Mlandu wina ndi wa anthu amene anamangidwa dzulo, a Joseph Mwanamveka, Cliff Chunda, Collins Magalasi komanso a Judge a Lloyd Muhara. Mlandu wina ndi wa Adalitso Kabambe ndi a Mathanga amene mbuyomu ankagwira ntchito ku Reserve Bank of Malawi ngati mkulu, komanso Amathanga ngati owatsatira achiwiri awo. Iwowa akuzengedwa milandu yokhuzana ndi zichitochito zimene zinalipo mbuyomo. Zokhuzana ndi banki ya FDH Bank. Mlandu wina ndi mlandu umene umakhuza makalata angongole amene boma la Malawi kudzera ku Reserve Bank of Malawi anapereka ku makampani osiyanasiyana, komanso Mulli Brothers, Felton Mulli, Leston Mulli, amene anapangisa kuti boma la Malawi litayenso ndalama zokwanira pafupifupi 13 billion kwacha. Loya oyimira Adalitso Kabambe, a Faustino Maele, ati mbali yawo ndi okonzeka kuonetsa bwalo kuti Akabambe ndi osalakwa pa milanduyi. Ndalama zimene zikukhudzidwa pa milandu imeneyi zikumatchulidwa ndithu mabiliyoni, ndete mwina ambali ya boma anaona kuti ndalamazo zachuluka, zikufunika kuti mwina milanduyo ikazengedwe ku bwalo lalikulu la High Court. Malamulo amalola zimenezo, ndi ifeyo sitinali ndi zoletsa kwambiri, ndipo as pakadali pano ndife okonzeka kuti nthawi imene tingapatsidwe kuti tikapite ku High Court kayamba milandu imeneyi, ife tili okonzeka tikayambe milandu imeneyo. Pakadali pano khoti lapereka belo kwa nduna yakale ya zachuma a Joseph Mwanamvekha, mlembi wakale wa boma a Lloyd Muhara, mkulu wakale wa MERA a Collins Magalasi ndi mlembi wakale ku nduna wa zachuma a Cliff Chiunda, omwe akuwaganizira kuti akukhudzidwa ndi kuzembetsa ndalama zoposa 400 billion kwacha za boma ku kampani ya Salima Sugar. Adziko ndi anthu Malunda ati panalibe choletsa kuti anthuwo awapatse belo. Panalibe kutsutsana-tsutsana pa nkhani ya belo, chifukwa monga mmene munaonera, pafupifupi onse a anthu amene akuzengedwa milandu apa ali ndi milandu ina, anapatsidwa kale mabelo. Koma belo kumeneko kulibeko vuto lililonse limene takhala nalo. Choncho tinachiona kuti palibe chifukwa chokuti titsutsirane nkhani za belo, apitirize kuyendera mabelo amene anapatsidwa kumabwalo kwinako. Ngati pangakhale kusintha, ife aboma tili ndi ufulu ndithu kubwerera ku khoti lalikulu nkukapempha kuti pakhale kusintha kumeneko. Mmene zateremu ndiye kuti bwalo lalikulu la High Court loona za milandu ya zachuma ndilo lipereke masiku oti milandu inayi yomwe bwalo laling'ono latumiza ayambe kuyizenga. Bwalo la milandu la Magistrate mu mzinda wa Blantyre latulutsa pa belo phungu wa nyumba ya malamulo wa dera lakumwera chakummawa kwa mzinda wa Blantyre, a Sameer Suleman, omwe anawamanga Lolemba pa mlandu ofuna kuyipitsa mbiri ya anthu ena. Popereka chigamulo chake, Senior Resident Magistrate Andrew Mmanga walamula a Sameer Suleman kuti apereke ndalama zachikole zokwana 500,000 kwacha, chikole china monga katundu yemwe mtengo wake ndi 2 miliyoni kwacha, kupereka zitupa zawo zoyendera, komanso kuti azikaonekera ku likulu la polisi ku chigawo chakumwera kumadzulo kamodzi pa mwezi. Malinga ndi chikalata cha mlandu omwe a Suleman awatsekulira, waganizira kuti pakati pa mwezi wa Disemba chaka chatha ndi Januwale chaka chino, phunguyo analemba pa tsamba lake la mchezo la pa intaneti zinthu zoyipitsa mbiri ya nduna yoona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda, Baba Malondera yemwe ndi mkulu wa achinyamata ku chipani cha MCP, ndi nduna ya zamigodi a Kenneth Zikhale Ng'oma. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo mauno muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera wapempha nduna zatsopano zomwe azilumbiritsa kuti zigwire ntchito molimbika pofuna kutukula miyoyo ya Amalawi. Nduna yoona zachuma yapempha achinyamata kuti achilimike kwambiri pa ntchito za ulimi zomwe zingathandize kukweza chuma cha dziko lino. Ndipo bwalo la milandu la Magistrate ku Lilongwe latumiza milandu inayi ya Adalitso Kabambe, a Joseph Mwanamveka ndi anthu ena yokhudzidwa kubedwa kwa ndalama ku bwalo lalikulu loona za milandu yokhudza ndalama. Takulandiraninso ku gawo lina la nkhani zathu. Nthambi yoyang'anira za ndende mchigawo chapakati yalimbikitsa akuluakulu a ndende kuti alimbikitse ulimi komanso kutsata ndondomeko zomwe zingathe kuthandiza nthambiyi kukhala ndi chakudya komanso chuma chomwe chingathe kumawathandiza kusamalira akaidi chaka chonse mosadalira ndalama zochokera mthumba. Mkulu oyang'anira ndende mchigawo chapakati a Basilio Chapuwala ayankhula izi pamwambo wa chisangalalo wa chaka chatsopano omwe anali nawo ku Lilongwe. Iwo ati ndende zili ndi malo omwe angathe kumapeza zokolola komanso kuchita zinthu zosiyanasiyana zomwe zingathe kumawapezetsa chuma. Choyendetsera ndende mchigawochi. Tili ndi ripoti ili. Malingana ndi mkulu woyang'anira ndende chigawo chapakati, mwambowu unapereka danga kwa akuluakulu oyang'anira ndende mchigawochi lowunika madera omwe sanachite bwino kuti chaka chino akwanitse kupititsa patsogolo ntchito zawo. Mkulu wa ndende chigawo chapakati, a Basilio Chapuwala, wati akufunitsitsa kuti ndende zipititse patsogolo ntchito za ulimi komanso njira zina zopezera ndalama kuti azitha kusamalira akaidi mokwanira. Ndende iliyonse ndayipatsa zinthu ziwiri zoti azichita, and zimene zija ndikuzika kuti ndikufuna kuti zizibweretsa ndalama mwansanga, chifukwa pali ma activities ena, zinthu zina zimene timachita zoti mwina zimabweretsa ndalama patapita miyezi 9 olo miyezi 6. Ndikukana zimenezo. Ndikufuna kuti tsiku lilonse zizikhala ndi zinthu zimene azitha kulemba kuti alero tagwira ntchito, ntchito imene tagwirali ndiyokwanira ndalama mwakuti, kuti ntchito iliyonse tizipanga, tiziwerengera pa ndalama kuti kodi yabweretsa ndalama zingati. Iwo atinso azipereka mphoto kwa munthu yemwe azikwanitsa kugwira mkaidi yemwe wathawa ndende. Achapuwala ati akufuna pakhale ubale wabwino pakati pa kugwira ntchito ku nthambiyi ndi anthu okhala mozungulira ndende ndi madera ena kuti chitetezo chikhale chokhwima. Motero kuti pakali pano aliyense amene akundimva kunjako, muno mchigawo chapakati, kaida akangoti wathawa, akangomuona kuti kaida akuthawa, akuthamanga, agwire munthu amene athamanga, azidza kuti imene thumba la chimanga la 50 kg, ndipo akangogwira munthu chobwera naye ku ndende, tsiku lomwelo azipatsidwa thumba la chimanga la 50 kg imene azipita nalo ku nyumba kadi. Pamwambowu, ndende za Dedza, Kasungu, Nkhotakota, Maula, Kachere komanso Biyanzi kudowa zalandira masatifiketi aulemu kamba kuti zikuchita bwino pa ntchito za ulimi, chitetezo, kugwiritsa ntchito ndalama moyenera komanso zitukuko mwa zina. Yamikani Simtowe, MBC, Lilongwe. Ngakhale masomphenya a Malawi 2063 akutsindika kuti ulimi ndi imodzi mwa nsanamira zomwe zigwire ntchito pothandizira kuchotsa dziko lino mu umphawi, ulimiwo ukukumana ndi mavuto akusintha kwa nyengo monga chilala komanso madzi osefukira, zomwe zikuchepetsa zokolola zomwe zimafunikira ku mafakitale. Dziko la Malawi likufuna kukhala lodzidalira pachuma komanso lolemera pofika 2063. Mulipotili, mtolankhani wathu Trust Ofesi akuunika momwe dziko lino lingapititsire patsogolo ntchito za ulimi pofuna kukwaniritsa masomphenyawa. Ngozi zogwa mwadzidzidzi kamba ka mavuto akusintha kwa nyengo monga chilala komanso madzi osefukira zakhala zikuchitika kwa nthawi yayitali. Komabe ngozizi zachuluka pa zaka 10 zapitazi. Izi zachititsa kuti dziko lino litaye chuma chomwe lakhala likupanga kwa zakazaka komanso kuti ntchito za ulimi zilephere kuthandizira kutukula chuma cha dziko lino. Zotsatira zake nzakuti chuma chalephera kukwera molozeka kuchokera mchaka cha 2014. Ngozi zogwa mwadzidzidzi zachititsanso kuti masikimu aulimi ambiri akokoloke, zomwe zachititsa kuti chakudya chikhale chosowa. Pa nkhani za malonda, katundu yemwe dziko lino lakhala likutumiza maiko akunja watsika, ndipo kampani zambiri zing'onozing'ono zomwe zimadalira ntchito za ulimi zakhuzika kwakukulu. Zina mwa kampani zing'onozing'ono zomwe zakhuzika ndi mavuto akusintha kwa nyengo ndi kampani zopanga mafuta ophikira. Mmene timadalira kuti mpendadzuwa abwere, ma number of kgs achepa kwambiri. Ngati chaka chatha tinali ndi tinapanga process mwina almost 250,000 kgs of sunflower, chaka chino takwana mwina about 75,000 to 100,000 kgs of sunflower. Tinakwanisa kutulusa zogulitsa zathu mpaka 150 million, koma chaka chino, chifukwa chakusintha kwa nyengo kwa chaka chatha, tidakali ma 75 million, kutanthauza zoti business ikusika pansi chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Kodi dziko lino likuyenera kuchita motani kuti lipewe mavuto obwera kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi, poonetsetsa kuti chakudya ndi chokwanira komanso kuti kampani zing'onozing'ono zikhale ndi katundu wokwanira yemwe angamukonzenso mwapamwamba? Katswiri pa ntchito za ulimi a Felix Lombe watsindika kufunika kolimbikitsa kauniuni wa nyengo komanso kuti alimi ndi olangizidwa bwino pa mbewu zomwe ayenera kudzala, kuti ngakhale pangakhale mavuto a zanyengo, alimiwa azale mbewu zoyenera zogwirizana ndi momwe nyengo ilili. Alombe atsindikanso kufunika kolimbikitsa makampani omwe si aboma kuti athandizire kubweretsa misika komanso ntchito kwa achinyamata. Alimi akauzidwa kuti chaka chino mvula kulibe, they shouldn't take chances kuti, "Ah, iyayi, zimatere mbuyomu, ah, anatiuzanso chimodzimodzi." No, but they should work hard. Alright, they should work hard ndi cholinga choti atani, ndi cholinga choti adzale mbewu zoti zitha kuwakwanisa nthawi imeneyo, kapena zoti zitha kukwanira at that particular time ndikukolola within mvula imene ilipoyo. Ngakhale mtsogoleri wa bungwe la Farmers Union of Malawi, Manes Nkhata, akuvomereza kuti dziko lino likuchita bwino polosera nyengo ndi magwedwe a mvula, iwo akuona kuti alimi sakuzindikirabe choyenera kuchita, makamaka pogula mbewu zoyenera zogwirizana ndi magwedwe a mvula. Ankhata atsindikanso kuti alimi ambiri mdziko muno ngochepekedwa ndipo ambiri alibe kuthekera kugula mbewu zamakono zomwe zingagwirizane ndi kusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la National Planning Commission, Asipho Biliat, agwirizana ndi mfundo yoti mavuto akusintha kwa nyengo akusokonezadi ntchito za ulimi, makamaka ulimi wodalira mvula. A Biliat atsindika kufunika kolimbikitsa ulimi wa mthirira komanso kuti dziko lino lisiye kudalira ulimi wokha nkumadalira ntchito zina monga za migodi komanso zokopa alendo. Ma mega farm aja akungofuna kutanthauza kunena kuti tigwiritsenso ntchito madzi amene adekhadekha m'mitsinje ndi kunyanja. Tikatero ndiye kuti tizitha kukwanitsa kupanga chakudya komanso ngakhale kugulitsa kunja. Koma tikunena kuti popeza ulimi wakumana ndi zokhoma zambiri, tiyang'anenso madera ena azachitukuko. Mpamene tikuyang'ananso nkhani ya zokopa alendo, tikuyang'ananso nkhani za migodi kuti kumeneko kutithandize kukulitsa chuma cha dziko la Malawi. Malawi ngati dziko mwina likuyenera kuvomereza kuti mavuto akusintha kwa nyengo abwera kuzakhazikika. Apa mwina chilipo ndikusiya kudalira ulimi wa mvula ndikuyamba kudalira ulimi wa mthirira. Makampani omwe si aboma nawo akuyeneranso kubwera poyera ndikuyamba kutengapo gawo pa ntchito za ulimi zomwe zingathandizire kupereka misika kwa alimi komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata ochuluka. Iyi ikuoneka kuti ndi njira yokhayo yomwe ingathandizire kuti ntchito za ulimi zithandizire chuma komanso kuti masomphenya a Malawi 2063 akwaniritsidwe mosavuta. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. President Chakwera wapempha nduna zatsopano zomwe azilumbiritsa kuti zigwire ntchito molimbika pofuna kutukula miyoyo ya Amalawi. Nduna yoona zachuma yapempha achinyamata kuti achilimike kwambiri pa ntchito za ulimi zomwe zingathandize kukweza chuma cha dziko lino. Ndipo bwalo la milandu la Magistrate ku Lilongwe latumiza milandu inayi ya Adalitso Kabambe, a Joseph Mwanamveka ndi anthu ena yokhudzidwa kubedwa kwa ndalama ku bwalo lalikulu loona za milandu yokhudza ndalama. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo. Mwakoma nonse.